Oc, ih hnoi se haiz mv jangx nyunc mv nangc ndorqc haaix zuqc nor, haiz laangh deix nyei. Yie dauh meih nyaanh aengx tov gorngv deix waac, weic zuqc deic-bung lungh ndiev maaih zeqc naanc daaih goux jienv mbuo, haaix ndau yaac gamh nziex mv mingh. Yiem jienv biauv yaac haiz m'zing nyuiz nyei, kungx njormh deix hnangv hnangv. Liuz yie aengx tov gorngv deix dauh nqaang waac. Yie aengx dongh yie fiev nzung gorngv jiex daaih, yie aengx gorngv dongh yie fiev nzung gorngv jiex daaih nyei loz-waac. Yie paan-paan buoz-buov nyei aengx dongh wuov deix waac gorngv, se weic zuqc gengh lungh zaangc nyei zien waac hnangv haih muangx duqv bieqc hnyouv nyei mienh nor, gengh jienv haic nyei waac bun mbuo baamh mienh haih tengx mbuo haih maaih kuv seix zaangc nyei waac. Jiex daaih nor, ih hnoi yie se oix tov gorngv biei diuh gouv. Da'yietv diuh se tov gorngv taux lungh, gorngv taux deix lungh zaangc oix mbuo baamh mienh zoux nyei dorngx. Da'nyeic diuh se tov gorngv deix zuqc caux dorngc nyei dorngx. Da'faam diuh se tov gorngv deix mbuo lomh nzoih oix zuqc hnamv doic nyei waac. Da'feix diuh se oix tov gorngv taux deix dorng jaa jauv. Liuz yiem naaiv mingh nor, mbuo se gorngv bieqc gouv nyei waac aqv. Lungh zaangc se oix mienh maanh oix zuqc lomh nzoih gapv hnyouv njoux seix zaangc, aengx caux oix mienh maanh oix zuqc lomh nzoih zanv hlang haic nyei hnyouv njiec daaih hoqc hiaaux suonc liouh baamh gen, weic zuqc lungh ndiev nyei jaax-zangv aav lamh jomc aqv. Ziangh hoc nzengc se baamh gen oix zuqc guon aqv. Mv baac ih hnoi lungh zaangc maiv oix zoux baamh gen waaic. Oix mienh maanh oix zuqc hoqc fioux yiemh gong. Liuz mangc gaax, mienh maanh haih gengh suonc duqv hnyouv njiec daaih, zoux duqv kuv mienh yiem seix zaangc nor, ninh mbuo mv zuqc siou baamh gen aqv. Caux oix mienh maanh lomh nzoih oix zuqc koi hnyouv daaih hoqc zoux longx, maiv oix bun maaih nzaeng, maaih caangv, maaih daix, maaih mauv, maaih nimc. Yaac oix mienh maanh oix zuqc lomh nzoih goiv mv cing-nzengc nyei hnyouv caux tiuv mv yaauc nyei fiem-fingx daaih huaax lungh ndiev zeqc naanc, weic zuqc mv yaauc nyei gu'guaix fiem-fingx caux mv cing-nzengc nyei hnyouv se haih gapv jienv guaih hnamv, cunv hnamv doqc, lo haic, buih waaic nyei jauv-louc, ziex diuc nyei eix leiz hnamv daaih longc mv zuqc, mv horpc hnamv nyei jauv-louc hnamv cuotv daaih, benx zuiz benx zeqc naanc mingh hoic lungh ndiev mienh maanh. Gorngv taux mbuo nyei mba'nziu caux mbuo nyei nzuih nyei doqc bun mienh se m'daaih hnangv fanh ziuv laapc zuqc ga'porqv baengc nor. Maaih ga'porqv nyanc mv duqv fanh ziuv. Mv baac mv goux meih nyei nzuih nyanc njiec mingh, laapc ga'porqv niouv meih cuotv ziex diuc nyei baengc daaih. Mv horpc gorngv nyei waac meih gorngv cuotv mingh, mv horpc zoux nyei jauv meih zoux daaih, benx baengc benx zuiz cuotv mingh daix mienh, M'daaih hnangv fanh-ziu laatc zuqc ga'porqv nor, mv faix fim nyanc fanh-ziu bieqc nzuih, bieqc meih nyei nzuih, se mbiaatc dangh meih hnangv. Mv baac dongh meih zoux daaih mingh hoic zuqc mienh wuov deix haih benx zuiz bun meih nyei. Zeqc naanc naaic se mv zeiz kungx m'nqorngv mun oc. Da'faanh cuotv daaih haih mun mienh, haih hoic mienh, haih haeqv mienh gamh nziex nyei nyungc-nyungc se yietc zungv zeiz zeqc naanc. Jiex daaih se aengx tov gorngv taux deix mbuo dorngc caux zuqc. Mbuo lomh nzoih nyei dorngc se yietc zungv yiem mbuo nyei hnyouv, yiem caux mbuo nyei fiem-fingx gu'nyuoz cuotv daaih nyei jauv-louc. Meih nyei hnyouv hnamv duqv longx, zoux duqv longx nor, meih daaih duqv mbeix njien-youh a'hneiv nyei mbeix. Meih nyei hnyouv hnamv cunv hnamv doqc nyei jauv-louc nor, meih daaih yiem wuov yaac ngormc gu'nyuoz buatc yaac ngormc nyei jauv-louc. Mv horpc zoux nyei jauv, mv horpc gorngv nyei waac, mv hatc dingc meih oix zuqc gorngv mbui cuotv nzuih. Mv horpc zoux nyei dorngx yaac mv hatc dingc meih za'gengh njiec fu-zaux cingx funx dorngc. Yietc norm faix-fiuv nyei hnamv hnangv, mv baac meih zungv dorngc go haic aqv. Mv horpc zoux mv duqv nyei jauv fai mv horpc gorngv nyei waac, meih yaac maiv haih dorh daaih an jienv wuov hnyouv hnamv fai longc hnyouv buih. Meih yietv jangx yietc norm jangx hnangv, mv baac mienv zungv gorngv meih gorngv mi'aqv. Dongh ziangh haaix meih gorngv nyungc-nyungc wuov nor aqv. Meih yaac mv haih guaix dorh hnyouv mingh dingc haaix dauh nyei maengc. Meih mv zoux mv baac dingc liuz nor, lungh ndau zungv bun zuiz meih mi'aqv. Mv zuqc mienh hiuv aqv. Lungh ndau tengx ndaangc, tengx bun ndaangc mi'aqv. Weic zuqc mbuo haih bingx mienh, mv baac mbuo mv haih bingx mienv, mv haih bingx lungh ndau. Mbuo mv zuqc gorngv, haaix zanc yaac gorngv, mbuo bingx jienv gorngv bingx jienv zoux, mbuo ganh hnangv, maiv dauh haiz, maiv dauh buatc, maiv mienh hiuv. Mv zeiz oc. Mv duqv hnamv joux waac bieqc dorngc hnyouv go haic aqv. Mbuo mv buatc mienh, mv buatc mienh, mv hiuv mienh, mv haiz yaac maaih lungh ndau za'gengh haih tengx faaux sou nyei. Nduov, mv zeiz gorngv-baeqc. Naaiv se zien waac. Yie gorngv daaih an jienv naaiv domh zuangx, tov an jienv domh zuangx dorngx. Eix duqv sienx nyei mienh se mbuo lomh nzoih faix fim yaac mv dorngc. Maiv oix sienx nyei mienh yaac mv benx hnyouv. Jiex daaih se aengx tov gorngv taux guaix maengc mv benx nyei mienh. Mbuo gengh hiuv duqv zien nyei, gengh maengc mv benx. Mv nyungc maengc mv ziangh horngh mv benx, cingx caux mienh nyei mv fih hnangv. Mv nyungc mbuo nyei sin-sei mienh fangx ni, yaac zoux nyungc fih hnangv. Mbuo gorngv mangc gaax. Mv gunv yie gorngv dorngc mv baac yie hnamv daaih nor, mv zeiz maengc mv benx, mv baac hnyouv mv benx. Mienh maanh nyei sin-sei mienh fangx caux maengc mv fih hnangv. Se weic zuqc mbuo ganh yietc zungv fiou daaih nyei setv zeiv, zoux nyungc zeiv, aengv mbuo lomh nzoih, bun mbuo mengh baeqc taux njien-youh yaac oix zuqc maaih njien-youh nyei bieqc hnyouv. Kouv nyei yaac oix zuqc maaih kouv nyei mengh baeqc. Mbuo cingx haih lorz duqv buatc mbuo nyei zien njien-youh. Zeiz nyei fai mv zeiz? Liuz jiex daaih se aengx tov gorngv deix oix zuqc lomh nzoih hnamv doic nyei waac, weic zuqc lungh ndau gengh maaih longx haic nyei hnyouv oix taan bun mbuo mienh, oix taan bun mbuo lomh nzoih. Mv baac mbuo baamh mienh ganh yaac maaih mbuo nyei lengc jeiv nyei hnyouv henv haic, mv haih longc mv taux lungh zaangc nyei kuv hnyouv. Mbuo hnangv mbuo lomh nzoih haih longc duqv zuqc lungh zaangc nyei zien hnyouv nor, mbuo baamh gen yaac haih hnangv lungh zaangc nor maaih njien-youh nyei. Lungh zaangc nyei hnyouv se haaix dauh yaac mbuo nyei hmuangv doic. Kouv nyei mienh se haaix dauh yaac mbuo yietc zungv nyei die maa ong-gux. Lunx nyei wuov deix se haaix dauh yaac mbuo lomh nzoih nyei dorn sieqv, fun-faqv, fai muoz-doic. Buangh zuqc haaix dauh yaac mbuo nyei gorx, mbuo nyei youz, lomh nzoih zieqv hmien zieqv mueic hnangv. Mv maaih nyuotv fu'juonh fai njiec nyaah. Maaih hnyouv kuv bun nqoi lomh nzoih nyanc. Yiem mbuo nyei buoz wuov deix bun mienh nyanc, ndortv ndau wuov deix zorqv daaih mbuo ganh nyanc. Naaiv se lungh ndau nyei kuv hnyouv taan daaih bun mbuo. Mv baac mbuo yaac haiz gengh oix nyei fai? Jiex daaih se aengx tov gorngv taux dongh nyei hnoi janx jiex maa caux die nyei hnoi wuov, duqv haiz maaih deix mienh muoz-doic baaux duqv die maa nyei laengz zingh nzung yaauc haic nyei. Yie oix tov laengz zingh taux meih mbuo yietc zungv zoux deix nzung nyei mienh, zoux cuotv daaih mbuox lungh ndiev mienh maanh caux aengx tiv fingx dauh dauh nyungc-nyungc lomh nzoih haih jangx taux ninh mbuo nyei domh mienh. Saeng-kuv lomc zaangc ndoqv zaangc nyei ga'naaiv nyungc horngh, yaac maaih dauh maa caux dauh die cingx haih benx cuotv norm maengc. Maaih diuh yaang yaac weic norm nyim, maaih norm cunx yaac weic norm gorn. Liuz, mbuo maaih dauh domh mienh yaac weic mbuo nyei ziex doic ong-taaix jaa-fin louc luangh daaih, ih hnoi cingx maaih mbuo yiem naaiv njien-youh. Jiex daaih se yie oix tov aengx gorngv taux deix yie ganh Zinh ndaangc yie mv baac mingh gorx cuotv lauh nyei. Liuz nyei gorx mbuo mbouv cuotv nyei maa gorngv, lorz yie mv buatc lauh haic aqv. Mv baac dongh norm ziangh hoc naaic yie zungv jiex leiz mi'aqv. Yie aengx doix jienv dongh naaic norm ziangh hoc ninh mbuo maaih mienh koi buov hung nyei dorngx. Yie cingx aengx cuotv daaih dorh jienv nyei domh mienh ong-taaix jaa-fin mingh caux jienv ninh mbuo buov hung. Ih zanc yie se daaih buov jienv hung nyei, mv baac yie mv guangc Tin-Hungh. Yie liemh nyei aa die nqaatv caux nyei gorx Yesus yietc zungv zaangc jienv nyei. Yie heuc nqaatv zoux aa die, heuc Yesus zoux aa gorx, se weic zuqc ninh mbuo njoux yie daaih. Liuz nqaatv yaac heuc yie zoux aa dorn nor, yie daaih zuqc heuc ninh zoux aa die se nyei dorh leiz. Yaac aengx jangx taux haiz laengz zingh haic nyei gorx-nyaam mbuo caux mv deix, caux nyei buov hung doic yietc zungv. Kaux bangc maaih ninh mbuo, yie cingx haih cuotv daaih dorh, aengx dorh nyei domh mienh ong-taaix jaa-fin. Mv zeiz nor yie zungv jaax naaic guangc ziangh nyei domh mienh ong-taaix jaa-fin mi'aqv. Liuz ih zanc yie se aengx oix tov mbuox taux mienh muoz-doic, haaix dauh maaih hnyouv oix hnamv, haaix dauh maaih hnyouv hnamv taux oix buov hung nyei nor, yaac maiv lamh faix hnyouv dorngx, maiv lamh faix hnyouv dorngx, mv zuqc nzauh taux mbuo buoqc zaangc nyei jauv. Mv maaih m'jangc dorn gapv zeiv daaih dungz yaac mv zuqc nzauh. Haaix zanc oix sipv haaix dauh, mbuo ganh haih sipv. Mv duqv orv nyanc yaac mv zuqc nzauh, mv zeiz domh sic. Duqv nyanc yaac haih kuv nyei, mv baac mv duqv nyanc yaac mv haiz cei, mv zeiz big deal. Jiex daaih se aengx jiex tov gorngv taux, gorngv deix mienh maanh nyei dongh jaa jauv. Dorng jaa yiem seix zaangc se mbuo ganh oix zoux i hmuangv, yaac mv zuqc guaix gorngv laaix loz-hnoi faam-mueic zeix daaih. Mbuo mv oix nongc yaac oix zuqc nongc, nongc jienv yaac mv maaih njien-youh, mv maaih a'hneiv. Faam-mueic zeix mv zeiz yaac mbuo ganh daaih oix nongc nyei. Yiem mbuo loz-hnoi deic-bung wuov, maaih deix koqv hlo deix dien hnangv, zungv hoqc ndin aqv. Domh mienh zungv maiv gaengh oix bun nyienz, mv baac gorngv zungv mv muangx aqv, fingx jienv mingh ciepv njongc kuotv lo haic aqv. Ih hnoi aeqv, yiem hoqc mingh, ih hnoi aeqv, doqc sou hlo diqv dien, ziouc hnangv ginv toih nor, yiem wuov horqc dorngh ginv aqv. Yietc binc doqc sou, yietc binc ginv, mangc gaax gauh oix haaix dauh. Yiem doqc sou dorngx ginv, mingh nyanc hnaangx dorngx, hopv diuv dorngx, caux zoux ngaanh nyei dorngx, aengx caux mangc naangx nyei biauv ginv aqv. Ginv taux haiz haaix dauh gauh horpc hnyouv cingx longc. Yiem ziex nzangh ziex yiemc nyei dorngx ginv daaih nongc. Nongc jienv aeqv, oix zuqc a'hneiv nyei, hnyouv nqaai nyei, oix zuqc lomh nzoih hnamv doic, laanh daaih ginx laanh. Maaih nzaeng nzuih deix baav nyei ziangh hoc, oix zuqc lomh nzoih haih nyaangc doic. Mv gunv nqox dorngc mv baac auv haiz nqox ba'laqc qiex jiez haic nor, meih yaac oix zuqc nyaangc dangh ninh, duqv caux ninh doix-dekc nzaeng, bun ninh nauc dangh ga'qiex fiu mingh. Auv yaac fih hnangv nyei. Mv gunv meih zoux nqox mv baac auv qiex jiez nyei ziangh hoc, meih yaac oix zuqc nyienz dangh njiec daaih, bun ninh nauc dangh meih hnyouv kuh yiem mingh, zuov lomh nzoih ga'qiex fiu liuz mingh liuz, maaih hnyungv daaih manc-manc gorngv. Lomh nzoih qiex jiez jienv nyei ziangh hoc mv duqv nzaeng, nzaeng mv nzaeng, mv haih nzaeng mengh baeqc. Yietc nzaeng yietc zei nzaeng yietc zei qiex jiez, meih oix nauc gauh hlo, yie nauc gauh hlo, dangh nauc dangh qiex jiez daaih liuz nor, bun nqoi jauv yietc laanh yietc bung mingh aqv. Haaix dauh dorngc yaac oix zuqc nyiemc deix, qiex jiez wuov dauh yaac oix zuqc guangc deix, cingx haih caux duqv mbuo nyei auv-nqox doic njiec. Auv-nqox doic gu'nyuoz oix zuqc juangc joux waac gorngv, cingx haih funx jienv gorngv se mbuo gengh maaih cai-doix nyei mienh. Zoux i hmuangv za'gengh oix zuqc zoux ziangh zien, oix zuqc yietc liuz nongc. Mv zeiz longx aeqv nongc, mun waaic aeqv guangc. Oix zuqc lomh nzoih hiuv duqv hnamv doic, korv-lienh doic, tengx doic, cingx haih gorngv duqv taux mv dorng jaa, mv maaih mienh goux wuov joux waac. Dorng jaa mienh, beih zaangc dorng jaa, hnyouv yaac oix zuqc caux jienv dorng jaa. Buatc nzueic nyei dorn nzueic nyei sieqv se yietc zungv dorh ndie daaih laengc mbuo nyei naang. Mbuo mv zuqc mangc duqv dorng jaa nyei mengh dauh laengz jienv liuz, oix zuqc zoux m'zing nzorngv nyei, zoux normh ndung nyei, zorqv gaengh guon jienv, zorqv dang diemv ziec daaih, zorqv meih-ziux dangh jienv, mangc mbuo ganh nyei biauv gu'nyuoz duqv. Maaih cai-doix nyei mienh, mbuo yaac mv zuqc mueic jieqv. Mienh oix mbuo se mienh oix ciev mbuo nyei jaa-dingh, oix betv mbuo nyei mienh zeix hnangv. Mienh mv zeiz gengh maaih hnyouv oix caux meih dorng jaa. Meih yaac mv zuqc guangc ziangh hoc mingh puix ninh. Gorngv meih corc haiz a'hneiv nyei bun hnyouv ninh nor, meih mingh zornc domh zuiz, weic zuqc meih zoux waaic nyei sic, mingh ceux mienh nyei, mingh ceux mienh nyei dorng jaa mienh, caaiv meih mbuo nyei auv-nqox. Meih nyei biauv wuov dauh se dongh meih ginv daaih wuov dauh, caux meih souv, caux meih yiem haaix jauv-hlen wuov dauh, zei. Wuov dauh naaic meih nyei morh naanc fing. Meih nyei auv-nqox meih longc jaaix. Meih nyei mienh muoz cien-ceqv tengx jienv meih zoux jaaix. Deic-bung mienh camv cingx caux jienv buatc meih nyei auv-nqox zic zinh. Meih longc zanc meih nyei mienh muoz cien-ceqv m'daaih caux jienv meih tuiv. Deic-bung mienh camv haaix dauh yaac caux jienv caaiv. Hnangv meih maaih zien hnyouv nyei nor, meih yaac mv zuqc lorz haaix dauh nyei a'hneiv fai haaix dauh nyei njien-youh. Longc haaix dauh yaac maaih haaix dauh nyei njien-youh nyei. Meih mv maaih zien hnyouv nor, lorz haaix dauh yaac tengx meih koi mv nqoi meih nyei zien njien-youh, fai koi mv duqv meih nyei zien njien-youh nqoi. Mv duqv faanv hnyouv zoux bun meih ganh doh naanc. Mienh muoz-doic aac, yie yaac ziangh daaih mv zeiz haih gorngv waac nyei mienh. M'zing nyueiz daaih, la'guaih ngamv-ngamv ngutv nyei hoqc gorngv waac nziaauc hnangv. Yaac mv haih gorngv kuh muangx nyei waac, gorngv daaih yaac mv maaih hnyouv eix leiz. Mv baac yie laengz zingh meih mbuo mienh muoz-doic fiou yiemh gong, mv nqemh siev duqv meih mbuo nyei ziangh hoc tengx yie muangx mv kuh muangx nyei nzung, mv kuh muangx nyei waac. Mv baac meih mbuo muangx zien waac, meih mbuo nyei ziangh hoc longc cuotv mingh, mv baac mv laaic dinc meih mbuo nyei. Qiex daaih nor, yie tov lomh nzoih guangc zuiz, guangc nyei zuiz. Yie mv hiuv leiz nyei mienh, haaix nyungc yaac la'guaih gorngv. Gorngv daaih maaih ziqc zuiz mienh muoz-doic camv nyei. Haaix dauh haiz se tov meih mbuo ganh ginv jienv longc duqv qiex jiez yie. Jiex daaih nor, se gorngv nzengc mbuo naaiv aqv. Tov buang ginv lomh nzoih maaih baengh orn. Naaiv yaac loz-waac hnangv. Mv gunv maiv hnyouv mbu'ziex eix leiz mv baac se buatc maaih deix baav fiou yiemh gong nyei mienh muoz-doic tengx koi nzunc baav muangx nyei. Liuz nor, yie aengx zorqv ga'bih daaih dapv jienv yie ganh nyei account. Liuz mangc gaax mienh muoz-doic haaix dauh mv duqv nqemh, gorngv maaih ziangh hoc aeqv, tov aengx tengx koi muangx nzunc baav oc. Laengz zingh camv oc. Haaix dauh tengx gorngv fiou yiemh gong muangx yaac nduov, da'hnangv gorngv jiex daaih nor, zien waac naaiv mv gunv mv kuv muangx mv baac nduov, muangx liuz mbuo ziangh hoc longc mingh mv gunv baac mv dingx laaih mbuo nyei lungh zaangc waac. Mbuo muangx se weic mbuo hiaaux suonc mienh, lungh zaangc saauv jienv mbuo nyei gorngv hiaaux suonc jauv-louc nyei. Laengz zingh oc, saauv jienv mbuo hiaaux suonc hnyouv nyei.